Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salah. Hayy ala salah. Hayy ala falah. Hayy ala falah. Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو البراهية هي مش خدي تعالى أوا خاطر في هيوا پیروز مبارک وار روجه توسا پیروز مبارک في روجه هوسا تایبت پیروز مبارک رب العالمين نفيج وروجي وطاعت وعبادتت ما وهمي بصلمانة قبيل بكتن خدي تعالى مشوانا حساب بكت بديباب و كسوكار و خوشتوي و اوید دت بر خاطر و هیوه اش آگیر جهنم آزاد بکد. یا ربی تو به خاطر و هیوه و ناوید خواهید پیروز مبارک. Bela û misîbeta ji nav welatêt musulmana de lab bey. Ya Rebbî jiyaneka xweş û rehet û bextewer bi rizqê hemiya bikey. Ya Rebbî tu me ser taeta xwe hemî gava kom bikey, tu malêt xwe de kom bikey. Ya Rebbî tu eyal û zurriyetêt me salih bikey. Quranê û pêxemberî li ber dilê wan şirîn bikey. Vê rêka te bo me hinatî li gel pêxemberê me li ber dilê wan şirîn bike û ser wê rêkê heta roja qiyametê bimînin. Gelî xişk û bira di vê heyvê de xelk adeten zekata malê xwe tîn te der. Lewa geleka fere însan bîra êk û dû bînîtin. Çiko însan carekê salê de evê îbadetê diket. Geleka fere însan bîra êk û dû bînîtin wekî Rebbil Alemîn Qur'ana pîroz de dibêjît Fezekkir inne zikra tenfe'ul mu'minîn Bîrhatin ya baş e bo îmandara însan bîra êk û dû bînîtin. Zekat wek peyv di zimanê erebî de mena wê bereket û paqijkirin û zêdebûn yanî nema we selah we tehara. Ji ber hindê dibêjinê zekat çiku wextê tu ji malê xwe tîniye der tu yê malê xwe paqij key tu yê parêzî ku çi musîbet û bela nehên wî malî an ew tiştê te hey ji destê te biçîtin bi sebebî ew musîbetê bi serê însana de dihên. Ji ber hindê Ibn Teymiye rehmeta Xwedê Teala le bît dibêjîtin boçî dibêjinê yanî paqijkirine bo van tişta xiraka dibêjî çiku nefsul mutesaddiqu tesku we maluhu yezku we yethar we yezîdu fil mena dibêjîtin çiku ne bes mal û însan bi xwe jî pê dihête paqijkirin û malê mirovî jî pê dihête paqijkirin. Wextê em şer'en dibêjîn zekat, meqseda me bi zekatê çi ye? Zekat miqdarekê malî ye, tu hindek tiştê taybet, yanî miqdarekê taybet e Xwedê Teala yê tehdîd kirî û ne şemî tişta, hindek tiştê taybet Xwedê Teala yê gotiye me ji van tişta dê wê zekatê jê în neder û taybet e jî bo new'ekê mirov a. Heşt sinf Xwedê Teala yê di Quranê de tehdîd kirin zikat bo van heşt sinfa çî. Yanî ne her malekê mirovî hebî dê zikatê lê det. Îhtîmala hindek malê yê texsîs kirî Quranê. Û piştî hingê meblexekê taybet e yanî qederekê mehdûd e Xwedê Teala yê kiriye tê de û bo hindek mirovê mehdûd Xwedê Teala bo me yê digotîn. Yanî ew îbadet ez wekî xwe nakim. Dê wekî Rebbilalemînî kem. Xwedê Tealayê gotiye min ka dê çi tiştî zekatê în me der û ka dê demekê û çende. Ew tişt hemî Rebbilalemîn û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê bo min tehdîd kirîn. Lewa Xwedê Teala dibêjte Pêxemberê me Xuz min emwalihim sadaqatan tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Xwedê Teala dibêjte Pêxemberî aleyhissalatu vesselam xuz min emwalihim sedeqe yani ya Muhammed zekatê ji malê wan bîne der sedeqe meqsed vêrê zekat e tutahhiruhum ve tuzekkihim wan paqij dikey û bijîn key û nefsa wan paqij dikey ve salli aleyhim dua jî bo wan bike inne salateke sekenun lehum duayê te ya Muhammed bo wan bên firehiyek e. Her hosa wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam Muad ibn Cebel firê dikete Yemenê, hindek şîreta û nisîheta lê diket ka dê çi bêjtê û dê çawa ketin li gel wan. Bêjîtin êkî ji wan axiftina ve e'limhum ennallaha ifterada aleyhim fî emwalihim sadaqatan tu'xezu min eğniyaihim ve turaddu ala fuqaraihim. Bêjîtin bêjê ya ya Muad Xwedê Teala ya ser te ferz kirî ku sedeqekê, zekat ji malê te bihête der û bidene feqîrêt wî cihî ew ê hîn. Lewa exleb fuqeha ê li gel hîn dê zekata malî dê ji malê însanî derêxît û ji wî erdê tûlê dê hête belavkirin. Eger Feqîr ne manişnî te heqê hey tu wî malê zekatê ji wî cihî beye cihekê dîtir. Bes hindek halat hindek cara çê dibin esl tê da eve ye. Bes hindek cara te hindî tu li cihekî arîşeka wesa çê bû yanî tengaviyeka wesa çê bû mestire ji hindê yanî îhtîmala heke mihtaciya vêrê bîtin êk neşê ti heyvekê îcara xwe bidetin. Bes li hindek erd îhtîmala mirov yanî nêzîkê dê ji birsa mirin. Wê gavkê çuku tu dê sehkeyê ew ê dî balans key. Ka başî û xirabî yê kîrê pitirtir ew ê diye. Ji berê meselen wekî ew tiştê çêbûyî li Duhok û Zaxo li wê deverê av rabûyî û xelk gelek hatiye êşandin. Vê gavkê haleteka xas e yanî tu çê zekata mala xwe bi an erdekî wekî Filistînê nîke xelk yê hisareka ew dijwara ser çi şol nîne ev e 4-5 eyve ew xelk bes yê xwe veşartî erzaq nemaye di nav de. Wextê tu zekata xwe bi erdê tu safirê key, teb'en wê gavkê ew yanî heke tu bêjî haleteka xas e, exception e. Çiku zerfê tu wan di vî heke haletê am esl tê de ew e tu li wî cihî bidey ew cihê tu lê. Ya û gel hindê zekat ruknê siyê ye di îslamê de. Yanî piştî şehdedanê wextê xwe tu bêjî tên en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Wextê te şehde da tu daxilî îslam. Ve tuqîme salat piştî hingê nivêje ve tu'tî zekat piştî hingê zekat e. Yanî piştî nivêjê û rojiyê zekat e. Heta ji ber hindê jî di gelek ayete de Xwedê Teala zekat û nivêjê di pêk ve girê day. Lewa Rabbil Alemin ve eqîmu salate ve atu zekate werke'u me'al raki'in wellezîne fî emwalihim heqqun me'lûm lissaili vel mehrûm. Xwedê Teala daimen heke bihê sehkê ye mabeyna nivêjê û rojiyê Rebbil Alemîn nêzîkî 80 cihat Qur'anê de behsê hindê kirî. Her duk pêk ve yê digirê de hindî hind ya giring e. Ji ber hindê Rebbil Alemîn êk ji wan innellezîne amenû ve amilû's-salîhâti ve eqamû's-salate ve atû'z-zekate lehum ecruhum inde rabbihim ve la xewfun aleyhim ve la hum yehzenûn. Her husa hukmê vê zekatê êk îbadeteka malî ye. Xwedê Teala çawa îbadetekî bi ezmanî ya daye me ku em şehdet dey. Îbadetekî bi cismî em dikeyn ku nivêj e, îbadetekî em bi malî dikeyn ku zekat e. Îbadetekî tu dikey bo Xwedê xwe ruha xwe bilind key, paqij dikey ê pirojiyê. Îbadetekî jî tu dikey mal û rih û cisim û hemî tişta têkel bîtin Ku hec e. Yanî Xwedê Teala ev ne. Ev îbadete zekat îbadeteka malî ye. Her hosa bi wê îbadetê tu misteheqê rehma Xwedê Teala dibî. Ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjîtin ve rahmetî wesi'et kulle şey feseektubuha. Bêjît rehma min tijî hemî erda bû. Bo kê dê nivêsim? Bêjît feseektubuha dê bi wan a nivêsim ew ê çawa? Ellezîne yetteqûne Ve yu'tûne zekat. Bo wan kesa ye evê teqwa Xwedê Teala dikin û evêt zekatê ji malê xwe diînine der. Mena wê eger zekatê neîniye der dê çi lê hêt? Rehma Xwedê Teala ji wan însana nagirî. Çunku yê gotî ez dê bi wan a nivêsim. Kîşka? Ellezîne yetteqûn bi wan e lillezîne yetteqûn bo ewan ew ê teqwa Xwedê Teala dikin ve yu'tûne zekat û zekata xwe didin. Her husa vê zekatê yanî însan mujteme ku malgeh ewa tu tê de jî hemî paqij û bijîn bît, hemî bîte ê harîkarê êk. Eger însanê dewlemend û halxweş zekata xwe neînte der, harîkariya feqîrî neket, îhtîmale dizî zêdetir lê bihêt. Haşa bêexlaqî û xirabî û gunehbarî zêdetir lê pêt. Mujteme xir dê zerarmend bîtin tê de. Lewa wextê tu wê sedeqê ji malê xwe diîniye der wê zekatê û tu harîkariya ew xelkê rex û dewrê di xwe dikey, tu ne besî harîkariya wan dikey, tu yê harîkariya xwe jî dikey. Tu yê komelgeha xwe paqij û bi jîn key. Her hosa mirov bi xwe faydeyê jê diket. Ew buxl û ew şuh ewa dilê însanî digirît. Çiku tebîetê însanî wekî Xwedê Teala dibêje ve tuhibbûnel male hubben cemma ve innehu li hubbil xeyrî leşedîd. Tebîeta însanî gelek heş malê dinyayê diket. Wextê tu zekatê ji malê xwe diîniye der, yanî heke bêjin sedeqat îhtîmala însan hindî miteşecî nebî bes heke kire ferz wê gavkê çi mecal tê de nîne tivê tu bikey. Wextê tu dikey êkî ji egerê tu wê ku însan ji wê tebîetê bexîliyê û destgirtinê necat dibît û xilas bîtin. Her hosa egereke Bo nesreta Xwedê Teala. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjte me Suret-el Hec, Ve leyensurennallahu men yensureh, innallahe leqewiyyun ezîz. Kîşkî ji wana Xwedê Teala nesretê dide dibêjît, Ellezîne în mekkennahum fîl erd, eqamus-salate ve atuz-zekat. Ew kes in eger Xwedê Teala desthelat daye. Nivêjê xwe dikin û zekata xwe didin. Her husa şerteke bo birayîniya îmanê. Xwedê te em hemî mihtacî wê birayîniyê ye. Roja qiyametê yewme yefirrul mer'u min exîh ve ummîhî ve ebîh însan hemî dijminê êkûdû ye. Însanê teqwedar, însanê îmandar birayet êkûdû ne. Li wê rojê faydeyê êkûdû dikin. Ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjîtin fe în tabu ve eqamus salate ve atewuz zekat fe îxwanukum fiddîn. Êkîş nîşanê têndê ku em birayê êkîn ku însan nivêjê xwe biket û zekata malê xwe bidet. Her hosa êkî sifetê tuwana ne evêt malê Xudê Teala ava dikin. Bêjît innema ya'muru mesacidallah men amene billahi vel yevmil axiri ve eqame salate ve ate zekate ve lem yexşe illallah. Kîşke malê Xudê Teala ava dikin eve ne evêt îman bi Xudê Teala hey, evê îman bi roja qiyametê hey, evê nivêjê xwe diket, evê zekata xwe didet û evê bes ji Xudê Teala tirsît. Eh ew însan ew in evê mala Xudê Teala ava dikin. Her hosa êkî sifetê wan mirovan e evê bîr û bawer. Evêt misteheqî Firdewsê, misteheqî bilindtirîn cihê di beheştê de. Ellezî êkî sifetê mu'mine ew e wellezîne hum lizzekatî failûn. Ber hindê Xudê Teala ulaike ellezîne yerîthûnel firdewse hum fîha xalidûn. Yani kîşke misteheqî Firdewsê ew e êkî ji wan sifeta ku zekatê didin. Ji ber hindê zekat hinda giring e ku Pêxemberî aleyhissalatu vesselam bêjîtin Umirtu en uqatilen nas heta yeşhedû en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulallah ve yuqimus salate ve yu'tuz zekat. Yani herbet ma beyna min û van mirova de heta van tişta bi kar bînin. Êkî ji wan zekatê bidin. Û ji ber hindê jî İmam Buxarî riwayeta vê hedî bêjît buniyel îslamu ala xems. Ser pênc stîna îslama hatiye danandin. Êkî ji wan ve îta zekat. Yani zekat dan. Her wisa Pêxemberî aleyhissalatu vesselam bo me ya diyar kirî ezaba wî însanî ev ê zekatê nedet. Bêjît ma min sahibî zehebin wela fidda la yueddî minha haqqaha illa kan illa iza kana yewmul qiyame suffihat lehu safaihu min nar فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Peygamber aleyhisselam bêjît ew kesê zekata malî nedet. Bêjîtin ew însan çilêt hêtin ew zêr û zîvê hey ew malê hey dê xirek bîne parçêt asinî û dê ser agirê cehnemê sor bît germ ken heta sor bît piştîngê danne ser eniya wî pişta wî singê wî tazê careka dît kenet wî agirî da germ ken û di vê halê da fî yewmîn rojeka ezabê ye bes ew roj hindî çenda me ye ke xemsîne elfe senetin mimma teuddûn wekî 50,000 salet me ye dinyayê 50,000 sala ew însan dê wê ezabê da bîtin piştî hingêşnî Xudê Teala dê în te heq û hesaba li gel ket ka dê berev beheştê yan berev cehnemê veçîn. Ev e bes ew ezabe heta digihte hindê ku heq û hesêb li gel tê kirinê. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek afere însan gelekê herîz bît li gel mewzûê zekatê. Her husa hedîsa İbn Mes'ud dibêjît ma min ehedin la yueddi zekate malih illa muthile lehu yewmel qiyameti şuca'an aqra' hatta yutawwaqu bihi unuquh. Bêjît ew kesê zekata malê xwe nedetin Xudê Teala marekê mezin firê diketin dor hefka wî zivrîtin etmîn te wê ezabê da. Ji ber hindî jî Xudê Teala bêjît wela yehsebenne ellezîne yebxelûn innema atahumullahu min fadlih huwe xeyrun lehum huwe xeyran lehum bel huwe şerrun lehum seyutawwaqûne ma bexilû bihî yewmel qiyame. Bêjîtin bila ew kes hesêb neket ew malê Xudê Teala dayê yani meznatiyeke û fexreke û şanaziyeke û bes bigirîtin bû xwe belku ew bûyî bela û musîbet e roja qiyametê dê li dor hefka wî zivrîtin wekî me gotî wê hedîsa pêxemberî de aleyhissalatu vesselam. Şertê zekatê çi ne? Êk el mulk tam yani da tu zekatê li malekî bidey tivêt min ew zekat malê min bît, mulkê min bît. Min heqê tasarrufê tê de heye. Meselen bo nimûne ne ev ê li vêrê şûlken meselen 401k ya hey ev ê şûlkirî li vêrê zan 401k çi ye. 401k mesela te mulkî tam ser nîne. Bo çi? Çunka eger nîke mesela min divêt ez wî parey bînme der dibêjte min dê hinde sadê dê penalty dey dê te ciza key nişnî dî mana wê min mulk tam ser nîne. Yani mulk tam ew e mesela min parey heye di benqê de ez hemiyê bînme der. Hindekê jê bîn min min hurriyeta teserrufê ya têda heye. Ew malê min hurriyeta teserrufê têda nebît û ez neşêm hemiyê bînim û bem ew nabîte mulk tam. Mulk tam ew e ew male ev ê destê te de tu çê her tiştekê tu hez bikey tu têda bikey. Şertê duwê ennema heqîqeten ew mene yanî ew pare ew tişt min heye ez şêm zêde kem an xwe ez dan me mesela min pareyê hey. Sed hizarekê diheyn. Ew pare heke bi deme şûlî dê pare pê vehên dê dê şûlke dê para ênî tên. Yanî xwe ez pêl me di benqê de jî tivêt her ez zekatê lê bidem. Meselen gelek cara hindekê diheyn pareyê diheyn yê danayne erdekî. Dibêj seyda pa ez ê zekata vî pareyî dem salane dê kêmtir lê hêta ne. Tu yê mesref key ew pare her wekî xwe ye. Ew parê bû te dihê tu yê zekatê lê dey dê her lê dey. Yanî yanî xwe xayeta zekatê êkî ji wan ew e da pare nemîn te li erdekî. Da here bi zivrî da mirov hemî jî faydeyê jê bikin. Dê yanî tu wextê pareyê dikeye di şûlî de çend mirovê dî dê şûl kin dê faydeyê jê kin. Lewa xayetê zekatê ew e ku mujteme û komelge hemî li gel êk û dû bin. Lewa şertê duwê ennema yanî ew pare yanî tu şêy zêde kê. Yê dîtir Bulûx en-nisab yanî bigihte heddê nisabê. Heddê nisabê di zêrî de 85 gram e. Di zîvî de 995 yanî 595 gram e. Yanî zêr bî zîv bî tên. Heywanetê bê tên. Çunku me kesê li vêrê şûlê felahiyê û pazî û ewê dînî neda behsê tiştê dîtir bikin. Wextê me jî gelekî kurt e. Heke her tiştek çunku heywanet jî nema a tê de hey zêde dibît. Wextê tu zîraetî dikey zêde dibît. Yanî wê gavkê lewa Xwedê Teala behsê zîra we atu heqehu yewme hasadê. Yanî her yekê heqê xwe û mafê xwe yê tê de hey ku zekat dê çawa jê de. Çunku ew ne babetê me ye nîke kes ji me wî şûlî nakin. Taybet em hemî şûl keyn pare bû me dihêtin ew ya geleka giring e însan bizanîtin. Ya dîtir ew her tiştekê ji te zêde bû di xîlalê wê salê de ji wî pareyê bidî dê zekatê li wî tiştî dey. Ya dî sal bi ser bi zivrîtin. Hewelan li hewl. Yanî 12 heyvêt hicrî neyêt mîladî. 12 heyvêt hicrî. Yanî heyva Remezanê sehkê ev sale yazdeyî heyva sê bû. Sala têt dê kevîte serê heyva sê, êkê heyva sê. Sala berî nîke par wextê me girtî bîstî heyvê de bû, bîst û êkê bû. Her sal deh 11 roja ferq dibîtin. Bica ew ferqa yanî ewî dît keftê tivê tu bi hesaba heyva hicrî bikey te kengî da û dê kengî dey. Lewa gelek cara heke meblexekê mezin bihêtin bo te di xîlalê salê de tu bizanî dê berî sal ser zivirîtin Tu dê wî pareyî mesref kê yan keyê çolekî wê gaviyê tu zekatê li wî pareyî nadey. Bes eger yanî parê te car û carê tihêtin û yanî dê bû te tivê tu êk êkî hesî dê geleka bi zehmet bî tu hesabeka mueqed bî tivê demî gava sicillekê bi te hebî tu her malekî kengî hat û kengî çû wê gaviya bi sanahîtir ew e tu her sal sehkeyê Ew wextê tu zekatê didey heta wê rojê ka çi hate di destê te de du nîv sedê jê bîniye der û bidey. Bo ewê dî jî eger meselen xaseten xudan bizniz eger bûyî zehmet bî dî fehîva hicrî bidetin hesabatê xwe biketin tu şey dîv sala şemsî yanî ev sala nîke meselen ev heyvêt em têda jî bes nisbe wê gavkê dê ferq bît. Şîna du nîv sedê dê bîte 2.577 yanî 2.577 dê pê nisbê îniye der heke tu dîv sala şemsî biçî. Mesarîfê zekatê zekat bû kê çît bû kê dikevît. Xudê Teala dibêjît innema sadaqatu lil fuqarai wel mesakînî والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. خدای تعالی هشت صنفا بو me diyar ketin vê ayetê de ku ev heşt sınfe misteheqî zekatê ne. Kî ne? El fuqara vel mesakîn. Fuqara û mesakîn fuqara ew in ew ê meselen çi nebîtin. Miskîn ew e yê hey bes têra wî naketin ku pê bijît. Wel-amilîne eleyha ew in ew ê di zekatê kom ken û zekatê belave dikin. Wel-muellefetî qulûbuhum ev e di wextê Pêxemberî de aleyhîsselatu wesselam hebûn. Ew mezinêt eşîreta û mezinêt xelkî dihatin dibûne bisilman da zererê negihîne bisilmana da pitirtir bi îslamê ve girêden nisbekî zekatê da van mirova bes da xwe heta îslam xwe dilê wan girtî. We fir rîqab ew kesê Ebd bî, da tu ji ebdîniyê aza key, tu çi zekata xwe bideye mirovê tu wisa da ji zekatê bide. Wel gharimîn, evê ketiye di bin deyna ve. Ha, evê ketiye di bin deyna ve, tu şey zekatê bideyê da ji bin deyna bi derkevît. Webni sebîl, ew kes e, hingê wekî nîke ev vîza kart û krîdît kart û benq nebûn. Her yekê da kîskê xwe yê zêra an yê zîvî li gel xwe bet û çî sefera xwe ket. Heke li erdekî hat weşelandin an berze biban an her emelek lê hatiba, damîn te mehtil, ne çiya bi zivrî te ve nav mala xwe û welatê xwe. Wê gaviyê te heqê hey zikatê bideye yê hosa heta digih te bine ciha xwe. Lewa Xwedê Teala dibêjît ferîzeten mîna. Xwedê Teala ya ferz kirî bo van new'ê mirova. We fî sebîlillah. Fî sebîlillah. Taban min texîr kir ji ber hindê. Fî sebîlillah gelekê te heyîn mesela fî sebîlillah tu wextê pêxemberî de taban cîhad bû çi tiştê dîtir nebû. Lewa fî sebîlillah ew bûn ew mesref bûn ew ê li cîhadê dihate kirinê. Piştî hingê berexedê hatin mesela Îmam Ehmed bêjît ew kesê çîte hecê hec jî fî sebîlillah e. Heke êkî pê çênebî biçîte hecê û hêşta heca ferz neçûye Te heqê hey tu zekatê bideyê da pê biçîte heca xwe. Hindeka gotê evê li ilmî digerhin. Ha çu ew hemî cîhad e. Ha yê li ilmî digerhêt xelkê faydeyê ji ilmê wî ketin. Eger pare nebît û neşêt tu çiyê zekatê bideyê. Yanî dîf haceta ummetê roj bo rojê. Lewa zekat fî sebîlillah yanî mufessir wextê dihêne dibişte te fî sebîlillah menaya am e. Çi nasna hatiye texsîs biket. Ema fi'lê pêxemberî çiku haceta wextê pêxemberî ew bû. Bes sehkê li gel wextî, wextê haceta ummetê ferq dibû, mesrefa zekatê jî ferq dibû fî sebîlillah. Lewa tivêt însan wê menayê bi mena berfireh. Mene lewa gelek mufessir û fuqeha piştîngê hatin gotî her rêk ew rêkekê tu şax vekey bo bisilmana dê ji malê zekatê tu heqê bê. Xestekê bi wan danay tu çê ji malê zekatê me. Tu mizgeftekê bi wan danî, tu medresekê bi wan danî, her tiştekî mesleheta am dabîtin. Mesleheta wî xelkî dabîtin tu şê ji malê zekatê wî tiştî bikey. Ema ema sehkê gelê xişk bira li welatekê wekî vêrê. Heke em hemî xwe bideyne êk. Em hemî bes zekatê malê xwe. Ji bilî sedeqat û xêra. Bes zekata malê xwe. Em em ev kurd ez bes behsê dê kurda kem. Em kurdê li vêrê naşvin. Heke bes zekata malê xwe em hemî bînîn û bidanîne vêrê. Em dişîn çend mizgefta pêçîkê. Ha? Her sal yani ez çêm bêjim ev bisulmanê li Nashville heke zekata malê xwe bîn neder û aha li vêrê em mezêxîn baştirîn medrese, baştirîn mizgeft, baştirîn xeste dê me hebît. Mihtacî me bi hikmetê nabît. Em xwe dibîne hikmeta xwe. Eger me bivêtin. Xwedê Teala rêka nîşa me didet. Bes erê em dîf rê û rîmayet Xwedê Teala ew rêkê dibû me danît em çîn an ne? Divêt evî bideyne şûlî da sehkeyne xwe ka em çi dikeyn. Tu hisêba hindê bike eger em şûl ser nekeyn Ah berî du roja biraderek yê di mal da emrê Xwedê kirî ev e heftiyeke di mal da Kurd e jî. First generation e ne second ne third hêşta yê ewilî ye. Ê di mal da ev e heftiyeke ji nî pê dihesiyê. Sebeb çi ye? Çiku me agehşê ku du nîne. Me cih nîne em lê kom bibîn. Me çi cih nîne em xelkê xwe lê kom keyn. Hemî li mizgeftê kom nabin. Bes heke te hinde erdê dî hebin dê şê geleka kom key. Kî mesûle ji hindê? Em hemî. Em hemî kes jê xilas nabît. Ev e first generation e. Pa heke eyalê me dê çi lê hên? Neviyêt me dê çi lê hên? Divê şûl ser bikey. Eger nekey Roja qiyametê dê hebîtin, dê pisyar ji te hête kirin. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek afera însan li ber xwe bi rawestî sehketa xwe yê li kîrê. Yanî ahnîke tu cenazeyê wî bînî tu neşê ne bişûyî ne çi hema dê patakê alînî an ew zerfê û dê keyet qebristan qebrê wî de. Çiku yê we leşê wî hatî tu neşê bişûyî. Tîmala sibehî wel min û te jî bihêt. Eyalê min û te, neviyêt min û te. Eger em şûl nekeyn ser ji evrû em dê gihîne wê netîcê. Lewa ev hemî dersin Xwedê Teala bo me firê diket. Bo xwe aqilî jê bigirîn. Da tûş nebîn. Lewa geleka fere însan bo xwe eqlî jê bigirîtin û menfîetekî jê werbigirî. Her hosa zekat li çi dikevît? Pareyî dikevîtin, li zêr û zîvî dikevîtin û li tîcaretê ew tiştê tu tîcaretê pê dikeyî lê dikevîtin. Ew malê te hey, yani nîke nîke Hecî Emer wextê ez hatim pisyar jê kir gotê yani teqrîben grama zêrê nêzîkî 61 ye, 60.8 e. Fî 85 bike yanî nêzîkî 5100 tiştekî wisa. Yanî ji 5000 a wê ve heger te hebin parê hişk it mal da tu vê tu zekatê lê bidey. Du nîv sede. Yanî li hezarê 25. Yanî heger te 5000 hebin ev e 125. Te 10000 hebin şinî 250 dolara dê dey. Geleke Yani ev ev el malî zêr û zîv yani gelekê hey meselen dibêjte te seyda pa min zêrê hey û hindek mala dibêjin zekatê li zêrî nakevî. Sehî İmam Şafii axiftineka geleka can bêjîtin zêr ew zêre evê helal bîtin tu bişê bike. Mesela eger zelamî gustîrkek gustîreka zêrî hebît an riskeka zêrî hebît an qawîşek hingê ew çiku çûne şera şîr û ew dî qawîşeka zîvî an ya zêrî hebîtin ya zêrî nayê zîvî çiyê zelamî hebît zekatê lê bes heger zêr bî çiku heram e bikar înan dina wî tu vê zekatê lê bidet. Naçê bî zelam zêrî bikete ber xwe heke hinde gustîr û bazin û ew tiştê jinikî dikete ber xwe zelam bo xwe raketin helal nîne bo zelamî bikete ber xwe zêrî wê gavkê tu vê zekatê lê bide. Erê jinik wextê zêrî dikirîtin kar înandina wî zêrî helal e an heram e? Jinik wextê zêrê xwe dikete ber xwe bo zelamê xwe dikete ber xwe an bo hefla û li pêş çavê xelkî dikete ber xwe. Eger şêwey bi kar înandinê ya heram bît wê gavkê tu vê zekatê lê bide. Heger te sênî ku amanê zêrî û zîvî hebin çunku heram e mirovê bisilman amanê zêr û zîvî bixwit û vexwit. Tu wê gavkê tu vê zekatê lê bide çunku ew dibîte kenz. Eger jinkêt me zêrê xwe Têlin bo daweta da bes nîşa êk û du bikin û xelk sehketê wê gavkê heram bû şêweyî bikarînan divê tu zekatê lê bide. Yê dîtir urûz tîcare ew tiştê tije meselen êkî dikaneka hey. Ew tiştî difirûşîtin ka çende tê qîmet ketin yani yani her yekê xibreya hey çûrê xwe da zanî dikana wî bayê hinde tişt hinde hezaraya tê de dêre. Ev ê meraza siyara hey mesela siyarat kirî tu difirûşî sehkete siyarê tu qîmeta wan çend e yani Si'rê ne illa si'rê çodê bi çendê fi bes si'rê ev cumle heke ev ev tiştê kirîn an ew ew si'rê pê kirî ka çendê dê li wî ewê dî zekatê det û ya dîtir ew e ew malê min hey ka inyeta min pê bo tîcaretê mesela êk îhtîmale pênc şeş qit'ekê hey bes nekiriye inyeta tîcaretê û firotinê. Xwe êkî dê bi xwe xanî tê de ava ket, êkî dê bi xwe kete miz ew eke inyeta wî ew bîtin zekat lê. Bes eger inyeta wî ticaret bît, yê kirî de firûşte ve, yê kirî de feydey jê biket, wê gavkê ti vê zekatê il wî malî bidetin. Lewa gelek ji we geleka fere însan baş hizra xwe biketin çiku di exîrê de em dê mirîn û dê beramberî Xwedê xwe rabîn, dê Xwedê Teala heq û hisêba li gel me ketin. Hişyar bin, mabeyna xwe û Xwedê Teala ne qetînin. Berdewam bin ser ew tiştê Xwedê Teala emrê me kirî. Hîvî û umidêt me ew in Rebbil Alemîn xweşiya û îbadetê û taetê bi rizqê me biket, me dîrî guneh û mesiyeta biket. Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد قال خشك برا بري خطبة خبدي ما هيك بينم إن شاء الله. بس زو تشتا برا خشك برا يتخبينم ايك فترة بو هر نفرکی 15 دلارن و او کسی فدیه جی دیدت 15 دلارن بو هر روژه یعنی اطعام مسکینه. دی 15 دلار سر فتره بیتن و 15 دلار بو او کسی نشای روژیا بگریتن. دی بشینە هەر ڕۆژێکی 15 دلار دەد. هەر هۆسا ئەو سندوقە هێنێت بینن لێرێ هەو ئەو مێزە لێرێ ئەو نەخۆشیا چێ بووی دەڤەرا دوهوکێ و زاخۆ لێ منطقه ئەو خەلکێ زیان وێکەفتی ئەم هەوڵ بدەین هاریکاریەکی بوانا بکەین. انشالله هەر کەسێکی پێچێ ببیتن بەشداریە بکەتن. خێرەکە مەزنە ئەدوێ هەیوا پیرۆز مبارەک کەیفێکی بوان مسلمانە چێکەین بوان مرۆڤ ئەو زیانگە هەشتیە بەلکی پیچێکیش نەخۆشیاوان سڤک بکەین. خێرەکە مەزنە دێگەهتەمە هەمیا انشالله. Inshallah, Zakat al-Fitr will be $15 per person. And Salahuddin Center will collect it and inshallah give it to the need people in this city. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بعمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا دعاءنا واجعلنا عندك من المقبولين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا والحاضرين وآباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا ومن له حق علينا يا رب العالمين. اجعلنا جميعا من عتقاء هذا الشهر الكريم يا رب العالمين، واجمعنا بحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عند حوضه نشرب من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم أظلنا بظلك يا أكرم الأكرمين واجعلنا من أهل طاعتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس الرحمة الواو بوتوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضاه ألم يجدك يتيما فآواه ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم تسلم. قالك كبرى رب العالمين طاعة عبادة وقبيل كات وكما قلت فترة 15 دولار إن شاء الله. زكاة الفطر will be $15 per person. Salah ad-Din Center will collect and give it to the deserved people. We will collect donation for the victim of devastating flood in Duhok and Zakho in Kurdistan. Please donate generously. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from all. أو آوارابو الدهوك وزاخو إن شاء الله أو ميزالويري دي پارابو ليك دين أفريكا آخر روج ميادانان دي إن شاء الله اگر بش هر کسی که بشه بجدار بيت خودي تعالى خيرم يوم. هر حوصا we will have collective iftar Saturday and Sunday. Come and join us and bring your favor dish. إن شاء الله و صباحي كاك محمد جخسي وخيزانوان. Dê zadî înin bo şembiyê. Êkşembê înşallah her kesekî hez biket navê xwe binvêsîtin li def îdarê û her hosa jî yanî xwe heke tu ne tu bînî jî înşallah em hez keyn her kesekê bêt xwarina xwe li gel xwe bînîtin bo vêrê. Û heçiyê vê çi roja bîtin înşallah biçîte ofîsê navê xwe binvêsît. Her hosa mizgefta xwe ji bîr neke Rebbil Alemin bereketê pêxtet mal û eyalê tu we da. Do not forget your masjid may Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Her hosa me nesaxê teyn daxwaza duayê dikirîn. Em dua bo hemiya bikin Xwedê Teala şifa û selametiyê bo hemiya firêket. Her kesekê hîn niyasên jî inşallah dua bo bikin. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbaghi li celali wechike azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumma muzhibil be's izhibil be's veşfi enteş şafi la şifa illa şifauk. Şifaen la yugadirhu seqeme ve la elema. Nes'elullahel azim rabbel arşil azim. En yeşfiye merdana ve merdel muslimîn. Amîn amîn amîn. Her wisa ev biradere yê mihtac e heke şûlek hebîtin êkî bizanîtin erdekî şûlekî hey bidene şûlî baş e. Xwedê Teala xêr hewa miya bimesê. We have a brother he he's searching for a job he come from another state if you know any place that he can work inshallah may Allah subhanahu wa ta'ala inshallah help all of us. Jazakumullah khair.